Tassa tamatigut aallertarpoq. Ilaat. Sila sikoritsiillanga. Tassa sikuniaraanni immaqa. Sikungaanga qimusserniaruttarpoq. 2002-mi Avannaata Qimussersua Abraham Løvstrøm 24-nik ukiulik Uummannap Kommuniata nunaqarfiisa ilaanni Saattuni najugaqarpoq. Saattut 260 missaannik inoqarpoq, qaleralinniklu aalisarneq pingaarnertut inuussutissarsiutaalluni. Nunaqarfimmi Saattuni ullaaralaami inuit pikilerput. Ulloq nutaaq aallartippoq. Akisussaaffiillu aallartiortorneqalerlutik. Aalisartut ningittakkaminnik qaqitsiartussallutik piareersarput, aamma aappalaat aallarniarpoq. Nukkanili ataatanilu puisinut qassutiminnik alakkaaniarlutik aallalersut ikioqqaarpai. Aappalaap angutaa Thomas Løvstrøm Tuumarsi 1990-ikkut aallartilaarnerani Ilulissani Avannaata Qimussersuatut ajugaagami qimussersuarnut ilannguppoq. Ernerisa ataatartik malillugu qimussernialuttalermata Tuumarsip qimmini ernerminut tunniuppai. Ukiorlumi kingulleq aappalaat angunni assigalugu avannaani qimussersuanngorluni. Aappalaap ilani aallariarmata nammineerluni qaleralinnik ningittagarsorfimminukarpoq. Ningittagai 500 meterisut ititigisumiipput, amuarneralu akunnerup aappaa qeqqa angullugu sivisussuseqarpoq. Aappalaap aalisariassatillutit sikukkut suna angallatigikkaannerusarpiuk? Snescooteriffigissaanngoraangat snescooterinik. Sikusaatilluni tassa sikoqqaavik qimusserikkaanneruvoq. Aappalaap qaleralinnik ningittakkaminik qalluiartornera katillugu akunnernik pingasut missaannik sivisussuseqarpoq. Aalisarluni sulineq oqimaakkaluartoq Saattuni inuusuttorpassuit aalisarnermik inuussutissarsiuteqarput. Ukiumut kingullermut naleqqiullugu Uummannap Kommuniani inuit 100-nik ikileriarsimapput, inuillu ikileriarsimaneri amerlanertigut illoqarfimmi Uummannami pisimavoq. Nunaqarfinni Ikerasanni Saattunilu innuttaasut amerliartorput Qaarsunili mittarfeqarfiusumi inuit ikiliartorlutik. Saattuni inuusuttut amerlapput inuussutissarsiornerallu ingerlalluarluni. Saattuni aalisartut eqeersimaartut aningaasarsiorluarput. Avannaata Qimussersuanut unammeqataasartut amerlanerpaat piniartuullutillu aalisartuupput. Ukioq manna Avannaata Qimussersua Uummannap Kommuniani ingerlanneqartussaagaluartoq Uummannap eqqaa sikkorluppallaaqimmat unammersuarnissaq Qasigiannguanut nuutsinneqarpoq. Aamma Saattut eqqaa sikkorlummat Uummannap sulluani unammiartut aqqutaasinnaasoq pillugu unnukkut ataatsimiipput. Tappikanngaanniit immaqa maneraanerugaluarpoq ila. Taanna Siulleq misissugarput immaqa. Tassa saqqummiunniarisugalugu. Uummannap sulluarmiut Saattunut unammigiat qimussimik sukkaniunnissami aqqutissaq isumaqatigiissutigaat. Piareersaatilli allat aallartinneqarput. Qimmit qimuttut sukkaniunnermi atorneqartartut aalisagaannarnik neqiinnarnillu nerukkarneqarneq ajorput. Nunani allani qimminut nerukkaatissiarineqartartut qimuttunut sukkaniussutaasartunut nerukkaatissatut atorluarneqartarput. Aappalaap qimmini sukkaniutit unamminissap tungaanut nalinginnaasumiit allaanerulaartunik nerisinniartarpai. Aappalaallu Saattuni Pisiffimmut nerukkaatissanik allanartunik pisiniarpoq. Translate. 20. Uummannap sulluarmiuisa Saattuni unamminngilaattaani qimussimik sukkaniullutik peqataasussat Edvard Samuelsen aappalaallu takutitsivigaatigut qanoq iperaataq atorneqartarnersoq. Iperaatarneq ajornanngippaseqimmat Qimussersuarmit Ukkusissarmiumit Edvard Samuelsenimut ilitsersuunneqarlunga iperaatarneq misilippara. Illa allunaasaq uanga pikki. Au, for satan. Immaqa aqqaqinuup inni. Naa. Ai! Qimussersinnaanngorpunga ila. Au. Iperaatarneq ilikkarunerakku assiliisup aamma misilippaa. Ai. Ulloq qimussimik sukkaniuffissaq nallerpoq. Nunaqarfimmi Saattuni inuit pissangatigaat Uummannap sulluarmiuini kikkut Qasigiannguani Avannaata Qimussersuaqarnissaanut anngutissanersut. Uummannap sulluarmiut qimussimik unamminissaat qanillimmat qimussit aallarfissami piareerput. Peqataasinnaasut amerlanerusinnaagaluartut sikkorlunnerap pissutaalluni affaata missaannai Saattunut apuussinnaasimapput. Nikolaj massakkut siulliugallarpoq. Edvard Samuelsen tullia Thomas Thyssen. Taava sisamaat Abraham Lystrøm. Tusaanerpakkit. Marluk. Hold kæft, hvor kører han stærkt. Iva, nummer 1 taannaaginnarpoq. Nummer 2 Tuumaagunarpoq, taava 3 Edvard, 4 Aappalaat. toisoq, Edvard treiusoq, aappalaat fireiusoq, Ats femiusoq. Qanoq issanerpat? Pilluarit, ajunngilaq, qanoq misiginarpa? Nuannersorujoorpoq. Aamma ajunngitsorujuugami. Taamatut ilimasussimavat soorlu ajugaanissannut? Ilimagilaarsimavara, aap. Qanoq qimmit piareersarnikuuigit? Tassa piareersarneri qimussilaartarlugit piareersarnikuuakka, sikuniarneq kingusinnermik ilungersunalaarnikuugama qimusserniarneq. Tullianik aggilermat Edvard Samuelsen nummer 2 apuukkiartorpoq. Aappalaaq pilluarit. Pilluarit, anngupputit Avannaata Qimussersuanut. Tullinnguuppoq suna? Kujammut immaqa. Qaqugu, qaqugu? Aqaguagu. Nummer 4-raalluni apuuppoq Titus Jensen, Avannaata Qimussersuani aamma annguppoq. Qasigiannguani Avannaata Qimussersuaqarnissaanut anguttut tallimaraat Nikku Løvstrøm, Abraham Løvstrømip angajua. Ikiuulluartarputit aamma illit ernip qimmiisa isumaginerinut. Inupparparujussuillu massakkut nuilerput aasakkut. Atagumigooq. Qanoq pissavisi ullumikkut unnummut? Unnummut nuannatissaagut qitillutalu. Tassa pingaartittartorujussuuaa Saattormiut imaluunniit Uummannarmiut Sulluarmiut taamatut unammisarneq. Qimussimut unammisarneq. Malunnarluni suliffeqarfimmik tunngallartartut. Qanoq soorlu ilissi qanoq pikisarpisi unamminissap tungaanut? Tassa aqagumi pikineq aallartissaaq soorlu aasaagaluarpat, ukiaagaluarpat, massakkuugaluarpat assigiinnarpoq. Uummannap Sulluarmiuisa akornanni Avannaata Qimussersuanut Qasigiannguani ingerlanneqartussamut anguttut tallimat ukuupput. Nummer 1-iuvoq Thomas Thyssen, Saattormiu. Nummer 2-uvoq Edvard Samuelsen, Ukkusissarmiu. Sinneri Saattormiut Avannaata Qimussersuanut anguttut nummer 3-miit 5-imut ukuupput. Nummer 3, Abraham Løvstrøm. Nummer 4, Titus Jensen. Nummer 5-iullunilu aappalaap angajua Nikku Løvstrøm. Avannaata Qimussersuanut anguttut tallimaasut pinnattaarissaaqaat aningaasannallutillu assigiinngitsorpassuarnik pinnatsinneqaramik. Unnukkullu Saattormiut katersortarfimmi nerrillutillu qittapput.